participons au Festival européen latin-grec. Nous sommes au lycée Fermat à Toulouse en France et nous allons vous lire une partie, la partie 11, traduite par Florence Dupont. Pour toi, selon la coutume de mon peuple, j'ai dénoué mes cheveux, j'ai dénudé mes pieds et, au cœur de la forêt, j'ai accompli le parcours rituel. J'ai fait pleuvoir dans un ciel sans nuages, j'ai vidé la mer et refoulé ses eaux au fond des abysses. J'ai arrêté le flux des marées et l'océan a reculé, écrasé sous le poids des flots. Un semblable désordre a bouleversé le ciel. Les étoiles ont rencontré le soleil. Les eaux sont touchées à la mer interdite. J'ai faussé la marche du temps. La terre s'est couverte de fleurs dans l'ardeur de l'été. Par la force de mon chant, Cérès a vu son blé mûr en plein hiver. Par la force de ma volonté, les eaux tumultueuses de la Volga ont reflué vers leur source. Le Danube s'est calmé et son cours s'est étalé sagement dans les bras d'un delta. Les flots ont résonné dans le silence des vents, la mer s'est gonflée sans raison. La voûte d'une forêt vénérable a perdu son ombre par le seul pouvoir de ma voix. J'y ai ramené le jour. Phébus s'est arrêté au milieu du ciel, les Hyades vacillent par le pouvoir de mon chant. Il est temps, Phébé, il est temps. Viens m'assister, ce sacrifice est pour toi. Pour toi, ces guirlandes de serpents, tressées 9 par 9 de mes mains sanglantes. Pour toi, ces vipères arrachées au corps de Typhée le rebelle, qui ébranla le pouvoir de Jupiter. Voici le sang du passeur, le sang du traître Nessus, le cadeau de sa mort. Voici des cendres du bûcher de Leuta, toutes imprégnées du poison herculéen. Voici des plumes trouvées dans la grotte des Harpies quand Zéthès les chassa de leur retraite inaccessible. Ajoute enfin les plumes d'un oiseau de Stymphale atteint d'une flèche trempée dans le poison de l'herbe. Autel, vous avez grondé, les trépieds ont bougé. Je reconnais les signes, la déesse acquiesce à ma prière. Le char d'Hécate, je le vois, le char rapide de la déesse des triples carrefours. Ce n'est pas le disque lumineux qui parcourt le ciel les nuits de pleine lune, c'est la face blême et sinistre qui descend à l'appel menaçant des sorcières thessaliennes. Bien, astre blafard, répands un jour funèbre, terrorise les peuples comme jamais, les gombes retentissent en vain. Le bronze précieux ne croit rien pour toi, les Corinthiens ne te libéreront pas. Pour toi, le sacrifice rituel, pour toi, le sang versé sur l'autel de terre, pour toi, le feu volé sur un bûcher funèbre, allumé dans la nuit. Pour toi, j'ai secoué la tête, et pour toi, la nuque renversée. J'ai dit les paroles, pour toi, selon l'usage funèbre, j'ai défait mes cheveux. Je les ai liés d'une bandelette pendante. Pour toi, j'agite une branche trempée dans l'eau noire du Styx. J'ai les seins nus comme une lave. Pour toi, je vais m'entailler les bras avec le couteau sacrificiel. Que mon sang coule sur l'autel. Ma main apprend à manier le poignard, apprend à verser le sang de ta race. Le coup apporté, j'ai offert le liquide sacré. Artémis, si trop souvent je t'importune de mes prières, pardonne-moi, je t'en prie. Fille de Persès, bien souvent j'ai invoqué ton arc, toujours pour la même cause, toujours pour Jason. Aujourd'hui, voici le manteau de Créuse. Empoisonne-le. Dès qu'elle s'en sera revêtue, qu'une flamme rampante pénètre au fond de ses moelles et l'y brûle. Enferme une ardeur obscure dans l'éclat fauve de l'or, un feu invisible qui couvre. Je veux y cacher le cadeau de Prométhée, le feu volé au ciel, et qu'il paya de son ventre bourgeonnant, il m'apprit l'art d'enfouir les braises sans les éteindre. Je veux y cacher le cadeau de Vulcain, le feu qui rampe sous la croûte de soufre. Je veux y cacher des étincelles prises au brasier éternel de mon oncle Phaéton. Les dons que la chimère m'a crachés du fond de son ventre, j'ai les flammes volées à la gueule brûlante du taureau, pour en conserver secrètement la puissance maléfique. Je les ai mêlés à du fiel de Méduse. Hécate, réveille ces poisons, n'en garde que les germes et cache-les dans ce présent de noces. Il faut qu'ils échappent à la vue, qu'indécelables ou touchés, leur chaleur pénètre dans ses veines et atteigne son cœur. Il faut que ses membres se liquéfient, que ses os fument, il faut que sa chevelure s'embrase et que la fiancée éclipse de sa flamme les torches nuptiales. La prière est exaucée. Hécate a aboyé 3 fois. Hécate n'a pas reculé. 3 fois, du feu sacré, une flamme a jailli en signe de mort.